Ассаламу алейкум, ахуя. 7 марта 2018 года доедешь на запись. Хасталац сараха цанзучу телефон тухсю. Телефон тухи Нижний Новгородях. Ишт армия служит тяжкан туши. И канта ишта дадицын, садицын, спровоцировать, вин цадерда церхилцу. Чуал хизу шу и кантел. Уголовный дел деш туцун эраду чуал хизу шуи, чуал гейнду штуцун ок. Канян дала гуттер уже социал дац бош. Ишт гейнда лацун ок. О арцапал хажар бош телефон яцын зучу. Так азучунга цун гергаш нахи бо асо чуат ани цершцайо. Но и цадол хума ишт масал дала шахар цад лило что хум дица дучу представитель. Лило что хума беш волбаха цердештига дица дучу. И цад масал дала сардучуна цершцайошунаш. Цундела нагасан ше астагерга чуналас дуч дела кедек дела خل مخيطلش أثر ناخنا مسلم ديش دوشون. إشت أزوجو تليفون توخي إشتو هو يشالدر تيجا أرتال دولار أولي ديخردو. أسا تيجا представители у главы Чеченской Республики в Нижегородской области Вахидов Омар Бош. Ще преподаватель, профессор Волш, ученый Волш, Ацик Бухачо декларует, что гауи بيسني حاتم تليفون توس عمرك تليفون توي عمر إشتا حالدو أرمي عوبا إكان تيجا إشتا دردا ترخلتون كان نقدا لاعب رجين دو اشتباهتون يوق عمرك قال أولي تي عوشي تليفون داسل ويا إش عوشي سوزات بوس так عمره أتير أت части руководства цены связаться до садуйте и вопроса и генцы долич. Соцдоцу ша дакачол цик цунмела гена юимит. Ша цик давалца соцдоцу и так ша цик вючхена ха сканте олцу связи воли худу милду эл хача ша иш спровоцировать винир хара денир вара денир ша кузах шига цадак каш лиош бухар нахоли ол скант. Так хохо وريلا هند شادعورون شادعوالي تانجي دنيا موالا تانجي هما موالا هاي بوستا وليلا هند تعوق خل ستين دون شادعوال ستين دون شادعو ديار دينون شادعوال وريلا هاوميال جو провоцирует ва хайгар هما دايتلا دعوال ستولا ولي كاتيو كاتشا ديكدو ولي هرشي هو بول يقيرا شيء чака доли вюцик и конслужить пешел вместе. Волан дакачхена ха циг руководство части цкамял дешхена так моду худу милду аш и кан провоцировать вараду эльч. Цат эрту ха эл мачо генду лишу эльче укар нет, извините, Умар, но вы немножко не владеете информацией оли ситуацию лицом составить индол дела будет хакайкан свидетельский лык. Ну, в общем, цат эртуах дизна дать цу ади умар ша хадисия. Цат эртуах дизна дать цу пьяти еще ята и танцу кедек дина шахар са лела иду так ну кигична окдек до цук дуклио до цацана аф хадек кама бош иза до кедек до так бокду да цамцара но летом летай харса лелай так арми алит целеш бокдек ди чишаят так или иначе асенс дица тошам датери но мужской коллектив юкигинах будто постоянно и что это до халх Советский Союз елшайнаха мухлела цугайна мудра хуша до حيتخرج كجوش صحيح زسيدا بستة يحتاج صحيح حيكون ال موجتر دوتي دخو إيش صحيح تديش إيشات نو حلق بكريني ميري حلق سيد كسيد يلشخنا حمو اليلدها إشين دوسردوش يتأيشان دوسردوي خير قشين غدا تعوتي خير ديل شاوتو تق هينتا ميلا
غير أيضا أتمنى حاجة غير شدول شو مثلا تعاون ده غير شدول شو روسيسكي ريجيون شعبول شا تعوخ ريشة إخوة غير شدول شو ملا هم ليولو ديلا تعليم قيسيتو أعطيه تأخ هردو إشت ليتا إشت حار ليلا بات أخ أوت أفيتير شاش بات صوت تمثال تشكر أخش نشعدو هردو وجدور بقدو دات دكذا دوت سها أوتوما رسليدونيش سينا ليتا أخ وقر قصدي اللي كودو أشياء عمر سبا أوتل الصداوال توريلا حاجة هم ده يطلع بها نشوف ودين خلا لام با عيرين رزودي مسو أربول شكناها تروح تيجي بيشتغلش أربع خش رزودي تسوي الله باخر أخ كمان دي روت تشوف عن also разводе он цевело построение моего эч да не пойду я барба что так что случилось да что не пойдешь эч сейчас представитель главы Чеченской Республики приедет он вам всем тут устроит барба Айгар умадает лабехул дим тага уже хотя представитель главы Ави он только я душу масам бош уже танна оша цвешлил шуба وي قول شوية من شافعك إشتليل ألير وريلا شافعك مو بأخير ألت أخ يغل ما بوبا ويش وترحوه ألا نابرot практикум قير مش تشدو شاش إشتدو شاش закон яду бош шаш вопрос до суда довести до шаш чуло бош албел иш буба уже кедун да он цахала и команде частиц гергеру тоша эла дадицан садицан ю виган цаналал вайтан вайше эл Sana restorane пригласить вин модерди цун хошал дин цун кар нишмилен цун гергер лотос бош юмшлилен там типа Иваныч ради меня давай этого парня оставь пожалуйста короче дело молодое там глупый не подумал короче на будущее я уже ничего не скажу но давай в этот раз оставим бях ди харштин хол дел байлся вот дадетен цур дел на этом был цун نانسي التليفون بيخ بركلش بيخ تاترين بيدو قوقت كان شابه خشاك اللي ورداتل أسي هنديشتو и хилил ситуации просто и цархама представитель главы республики уи то лилинага дица дюч от региона представитель ва цари тига нохчи ца общение халхвел нохчи хилвар явал хирвар войны хилк обычно дух регион ша именно Войнавский культурный центр Оли хил халвел чё в любом случае хоша яша до царшай галуштек но инцу сега основчи чё отвода омар слили не дел не там бутин его нисдалар нагасан его же и командир части и камялда دعوا وقت لهاري إذا جين ده خلي هاري يتوين ستوي لهاري يوكن تيجي بيت ما تكرين هاري يكان تشوف ورثة نرونا ميستي ديك أنت خروي ديك أنت لترخ قال ده لما ده في принципе شيء يجيش نانيو قال لتر نسلوش كلكم خادي نو سيتواتي إيش يوك إتشاي تنسي لهاري أتو تبي لهاري يكان تشوف ورثة Sundela kigeç nahe yola tam masaldu eş de çumana öyle harış eş tuğ çaynaha и tuğ просто дадуязар доти и генде алмеги öyle harış тем более что армия дела салтышкари ах чадак я салты там арди özdi boş çok hoş halkler zam şatay zamir hint qizamyo Hinter Шемахл именно против чеченцев, духовенства, сан yok истерикал, кекал, уже общественное мнение, в 90-е годы, чего настроенный елш, чаял, и что ситуация шхилдами, hinter, ночи чунгар, алай чунгар, адача, и генда, шхал дадерду, шулер духовла, Советский Союз, елхайна, hinter, ки ситуация, цунде, верла харшу, شو دي خدرش مثلا تحقيق ورداتشون مصو
تناجين رينو ولا مسو يو يرغرو بوق باتشون ويلي هارش حوس هارشو ده غير مسو كيجي ناخا ده تير نشأت أحسجت بيش بيشة تير كما دوي قد نيخسنجو ده غير بيشة ده غير احتو بويل وي مسو ده إيمان يحسو دوخ